koz ar Jason, mo ti pe dir li ki li inn aport enn nouvo souf dan lamizik Moris. E se enn plezir vremem partaz lasenn avek Jason, se enn imans plezir. Mwa, personelman, mo pa konn Steve Fusional Mind avan, me la mo'nn al konpran ki mo'nn rant dan roots Chamarel la. E mo'nn al dekouver enn boug avek enn gran, gran mesaz. Sa fer enn gran plezir kan nou pe fer nou premie rankont, ki nou pe ena enn ta zafer an komin. Sa pou enn fizion depi tou bann lamizik ki mwa mo kontan, depi reggae, soul, sega, seggae, e fuse sa avek Steve Laridin, pou enn zoli zafer. Nouvo konsep, Kafe Kiltir Moris. Li kouma tou bann nouvel, setadir to ena so kote eksitasion, to ena so kote ti rezerv, ti stres koumans pran, bon, eski sa zafer la pou kole? Ena tou sa kote la, be antouka, li pe fer nou reve, kwa. Bon, nou fer zot rapel ki travay inn fini koumanse ant mwa ek Steve Laridin, Fusional Mind. Nou pe fer enn gran konser lor Mystic, Mon Choisy, le 16 desam. Kafe Kiltir Moris, kot de liniver pou fer Natural Mystic dan Mystic.